Lawv peb tub laib hav zoov no ntses toj siab na, ntses txhav ncauj pam mooj. Puas yog pam mooj? Qab kawg, muaj noog muaj ntses. Muaj kaum suab, muaj pob tsawb, muaj kua txob ntsw, qab kawg na. Muaj ceem kawg. Kaum suab ntsw ntses, kua txob ntsw. Ntses na, tseem ntses toj siab na cov no. Ntses toj siab. Qab tiag tiag. Mov na.